Bible ca ka rel duhmi hi hmun hnih a um i pakhatnak cu kan zapi kan theih tawn lengmangmi ṭhiamṭhiam a si mino kong he pehtlai in Timote kuat khatnak dal li caang 12 Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zomhtaih hna hlah seh, sihmanhsehlaw na biachim, na holh rel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk va si tuah. A pahnihnak cu Korin kuat khat, dal 13 caang 13, a hmun zungzalmi thil pathum an um, cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si. Tuzing hi mino hna caah thawngṭha chim si loin nu le pa ca tu ah chim ka duh. Mino kong hi ka theihmi a tlawm tuk cang. Thlantlang i pastor ka ṭuan ah hin kum 20 le kum sarih in kai thawk. I kum 20 le kum ruk tiang hi Bible siang ka kai i kum 20 le kum sarih in kai thawk i kum 20 le kum sarih pastor ka ṭuan lio hin cun mino kong hi ka thei pah ko rua tiah ka rak ruah ve. Zeicahtiah anmah mino sinah ka um huam tuk rih. Mino sinah khan biatak tein ka cawlcang i kha lio ka cu ka thei ngai i Bible sianginn i sia ka ṭuan hlan ah hin siapa Ni Mawng nih ZBC mino director ah na huam hnga maw tiah ti ah ka huam rih lo ka vei ka tiang tiang kha ka ti kho la lo ZBC tiang he cu ka ti kho lo Thantlang hi kai za bak tiah ka rak ti le macuan ti hlan dungdang ah MIT tu ah Bible sian ah ka rak kai i kei chim duhmi cu mino kong hi ka rak thei pah ko rua ka ti nain atu hi mino kong ka thei ti lo i vei tu zing hi mino kong chim kai tim lo upa kong tu ka chim la. Kan Bible caah hin kan Bawi Jesuh Khrih nih mino kong a chimnak hi a um lo. Atu nai i Paul nih Timote sin i a kuatmi caah dah ti lo ahcun kan Bible cauk chungah hin Bawi Jesuh Khrih nih mino kong a chimnak a um lo. Le sihmanhsehlaw Khrihfa bu nih hin mino kong hin rak tuaktan ngai i thil pakhat te hei tet ka duhmi cu Rengkun khua i a rak ummi missionary pawl ka ti lai cu Rengkun khua missionary pawl nih hin Khrihfami an fale pawl umtuning cang an hei zoh tikah hin hihi kanmah missionary hrimhrim nih rianṭuan a herh rua tiah an ruah caah home mission tiah a min an sakmi Rengkun khua ah hin kha mino pawl caah hin home mission timi an rak ngei. Mission kan timi cu ka dang deuh ah kal ding a si ko nain a Rengkun khua tu ahcun home mission tiin an rak ngeihmi kan hmuh. Cucaah mission rian a ṭuan deuhmi nih hin home mission tiah an timi hi a tam deuh cu mino kong a rak ruatmi le zeitindah Sunday school kan chimh hna lai i zeitindah an ṭhan lai zeitindah kan kalpi hna lai ti hi an rak ruat ve. Mah cucu ka thinlung ah a um ngai ve i ICBM i director ka ṭuan lio i khual ka tlawnnak ah thil ka va hmuhmi pawl zoh tikah hin a zei si hmanh ah kanmah CBC USA i ICBM zong nih hin hi mino kong hi kan tuaktan a hau ko ti kha kan ruah caah board pakhat kan rak ser. Le cu mino kong tuaktan a herh ko rua tiah kan ruahnak a biapi bik cu thil pathum um i a pakhatnak cu zeidah a si tiah cun thong kan zakua 90 kum ruk in hi 90 kum ruk tiang lawng kan hei phanh khawh caah mu thong kan zakua 90 kum ruk in American ram ah a phanmi an fale hi a tam deuh kan zoh khawhmi hna cu kha American ram ah a chuakmi an fale hi nu le pa lung an tong ti hna lo. Laimi kan sinak in Khrihfa kan sinak in nu le pa lung an tong hna lo. Falam lei tam deuh kan zoh hna. Falam lei kan zoh tik hna ah hi ka ram i a chuakmi fale nih Falam sinak zong an nei lo. Falam holh zong an thiam lo. Cu hnu ah Khrihfa zong an si lo i kum 18 an si hnu ah nu le pa sin um zong an huam lo. Cucu kha kan board nih khan kan rak hmuhmi si. Kannih Hakha lei cu minung tlawmte lawng a rak phanmi an si. 90 kum ruk hlan ah a phan men um i cu hna cu an fale hi Laitlang ah an chuah caah zei ngaingai va zoh ding an um lo nain 90 kum ruk in American ram a phan i cu an fale vialte hi pakhatnak Khrihfa an si lo, pahnihnak Laiholh an thiam lo, a pathumnak nu le pa sin an huam lo. An duhnak paoh an vak. Mah cucu kan hmuh tikah zeidah study kan va tuah ṭhan tiah cun ICBM board nih Korea pawl Khrihfa zumhnak lei ah Korea cu a tluk kan tluk hna lo tiah kan ruahmi Korea pawl kha study kan va tuah ṭhan hna. Le cucu cauk tampi an ṭial annih cu. Korea nih hin mu American an phanh hnu i zeidah an ton timi kha Korea pawl nih annih Khrihfa an rak si caah hin an zumhnak zong a rak ṭhawn tuk caah hin Korea pawl cu cauk cu kan va zoh ṭhan. Kanmah keimah nih experience pakhat ka neihmi a si tiah cun atu i Washington DC pawng i a ummi khua pakhat ah hin Korea Khrihfabu nganpi a ummi 1990 kum li ah Rangoon ah a ra i cu pa cu an pastor pa Kim timi hi kan ka chim cang rua ka ti. Cu nih cun Barnabas Foundation timi rak kan dirhpi i mi zei caah tiah cun Chin Christian College ti rak si tu atu ahcun Chin Christian University ti si khi CCU caah kan thawh lai a rak ti. Atu i Certual chak i a ummi David Van Bik Hall ti an ti ve khi zong khi Barnabas Foundation nih an rak sak. Cu hnu ahcun truck ngan truck ti tikah kan nih lei nih cun RTC kan ti mu. RTC nganpi pakhat zong in kan cawk piak i cucu CCU caah cun rak man si i sa ceu mang te hna sa tuang ceu te hna chan lio ah khan mu. Cu Barnabas Foundation timi a ngeitu Khrihfabu pi cu kum hra a um ah a rawk. Hika USA mu. Zumhnak a ṭhawng tukmi Korea church pi hmanh a rawk i an fale vialte kan hnu zarh i an chim lengmang mi atheist Pathian a um lo ti a zummi ah an vai chuahmi kan zoh tikah hin kanmah Laimi hi teh kan fale zeidah an law ti kha cucu study tuah loin um khawh si lo kan ti caah board cu kan rak ser i ICBM tangah mission director kut tangah board kan rak ser i phaisa zong dollar thong 30 budget an rak kan suai piak. Cu nih cun kha American ram i a ummi a biapi bik in CBC USA tang i a ummi Khrihfabu kha study kan rak tuah hna. Dallas lei group pakhat, Indiana group pakhat, cun hi Michigan lei Eastern lei pakhat ti khan kan rak tuah hna. Le khakha thil a pahnihnak Indianapolis kha Mirang holh in focus kan tuahnak a sullam pakhat zeidah a si tiah cun Indianapolis i a ummi ah hin Lai mino group pali hi an fir. Le khakha pumhun uk dawr hna an bauh mei ko ti bantuk. Mi khi ve hna Columbus, Ohio hna an va kal le mi inn ah phaisa hna an va fir ko ti kha kan hmuh. Cu hnu ah cun tahchunhnak ah drug kong ah hin zantim zinglei pahnih ah khin drug kha anmah mailbox te ah khan an chiah le drug ka timi cu sechoh hi te ko sih, number 4 hi te ko sih, cucu text message te nan kua le na mailbox ah ka chiah kha rak la ti si le cucu phaisa tom te hin chiah le an lak le a thaizing ah ICBC hna ah khan Sunday school bak ah an zuar. Cucu a fiang tein kan hmuhmi si caah mu. Le cu tiang cun an rak ummi kha gang group pawl a ummi te hna zoh tikah hin Mirang nih an chimmi Mirang holh in gap a um. Nu le pa le fale hi a karlak ah gap a um ti kha fiang tein kan hmuh caah cucu heh tiah kan rak tinak khun kan rak study nak khun a si. Mission department nih ṭau an lak. Hi kan ka chim tawn Dallas ah thil pakhat kan hmuhmi cu an dihlak te cun an si lo. Sihmanhsehlaw nupu ṭhit puai paohpaoh ah nungak tlangval an dihlak tein nu nu vei zei kan ti lai nu le pa cu an kan lawi tak cang cu. Cucaah nungak tlangval kha zuan ding le an lam le an duh paoh in an um ti kha kan hmuh fawn. Battle Creek ah kan hmuhmi cu nupi ṭhit puai paohpaoh ah tlangval pawl zuan ding viar i an i vua peng, puai paohpaoh an i vua timi kha Battle Creek ah kan hmuhmi si. An i vuak lo zan hi um lo, naite rawngrawng lawng an i vua ti lo le si. Hlan ah cun an i vua peng ko. Nu le pa nih kan theih khawh hna lo caah si cu an i vua kha kha cu a hmaanmi si. A cheukhat le bang cu inn hmai bak na an vai ter lo, hong chuak kan i ṭhua la ti si ko. Zuan i din din le mu Battle Creek ah um cu hmun hnih hmun thum ah um cu kan rak theih lo hna sawh caah si. Cucaah cun cu generation gap cu nu le pa nih kan hmuh khawhmi le fale nih an hmuh khawhmi ai dang tuk cang hi te ti kha khua kan ruah caah cucu ICBM nih ṭuanvo la selaw tiah kan ti. Kan la manh lo. Keimah kha GS ka vong si te la le kha khan kha group kha dollar thong 30 lawng kha a ting kha tin kan suai la le kan dihlak tein kan tuai la le heh tiah kan ti la ka timi kha GS ka sung a tawinak kan mu kan ti manh lo. Board tu cu kan um kha board nih khan a result an chuah kho lo nain cauk in kan chuah te lai kan timi result chuak lo nain keimah pumpak an rak ka pekmi kha zei kan ti lai study an tuahmi asilole Kawl cu an va leh lami mah le khua cio i an va leh lai i cu i report an van ka pekmi tu cu a um. Cu te cu tlawmpal te tu zing ah sharing tuah kan duhmi hna si. A pakhatnak Dallas ah an hmuhmi zeidah a si tiah cun nu le pa nih hin kanmah thlarau diriamhnak lawng kan kawl le kan fale kan philh hna an ti. Dallas pawl nih study tuahmi nih. Tahchunhnak ah Dallas pawl cu tahchunhnak ah cawn ning ni hna khan an i leng khawm le mi inn ah he an i leng khawm an lam an vei an video zong chuak lengmang. An fale zeitin an um ti an thei ti lo. Laitlang lei i an khua rawnghrang i an rak i nuamh tuknak khuangpi khuangte tiah keimah hai bungtlang khua i tangli tanga so tang khat in tangli tiang a kaimi kan si le mu bungtlang rawnghrang i vei cawimawi zilkun dah an rak i nuamh Pangkhua Bualpi Sangau an hong tlung Ruabuk Thau an hong tlung ciammam le mual lai timi ah heh tiah rak lami cu i Pathian kan thangṭhat ti an rak i nuamhmi vialte kha Dallas a ummi cheukhat cu mah kha an van ngai tuk le inn ah he khuangpi khuangte an van tongh ciammam le an fale khan philh hna ti si. Zeitindah kan fale an um ti kha an thei kho hna lo ti si. Kanmah thlarau diriamhnak lawng kan kawl tikah kan fale kan philh tawn hna. Kanmah lungtlinnak lawng in kan tuah tikah kan fale kan philh tawn hna. Cu fale kha a buaimi an tam ti kha study pakhatnak an hmuhmi si. Indianapolis an hmuhmi zeidah a si tiah cun kha lio kha Green Tree apartment ah minung tam tuk Laimi an tam tuk. Sycamore ah a tam tuk an um le kha ngakchia vialte kha hmun khat ah caan sau tuk an um tikah hmun khat i an ummi lente an i celhmi kha midang pawl he lente an van celh tikah i vuak kha chuak. Sianginn an vai vua, an inn pawng an i vua. Green Tree le bang he an dawi ko, Sycamore zong an i dawi ko. Kha Laimi ngakchia pawl kha mu um. Battle Creek zong ah a rak um bal cu. Hmun khat ah a rak um tukmi mino pawl an rak i vua tuk ko. Ka ṭhawng deuh ti hi rak uar bak si ko. Zudinnak ah ṭhawn rak uan. A ngaingai tiah cun vei ah khin atu i Ṭial Cung Thang te hna bantuk cun Kachin pa a hon ti kha ong lah bantuk hna khan an ṭhawn taktak si le vai vuak dingmi khi dawh a zei hi ka Battle Creek i nungak hmai voi khat voi nih tlor tlar ti vai thong te hna va uar ka ti. Ṭhawn timi kha an uar le cucaah cun kengpung sal in Indianapolis zong an hmun khat i a um tukmi ngakchia. Cucaah cun kanmah zong hi ralrin nu le pa nih kan i ralrin a hau ngai rua ti ka ruahmi cu hmun khat ah sau tuk in tlangval an um tikah an sual. Hmun khat ah sau tuk in nungak an um tikah an sual. Cucu Dallas ah an hmuhmi keimah sin i report an hei ka pekmi minung pahnih khat nih mu study a tuahmi nih an ka pekmi si. Kan hnulei lio ah hin Moses Lian Peng hika i Lansing i pastor ṭuanmi pa nih a ka chimh le ka hawile cu a chimh zong ka chim pah lengmang hna. Indianapolis ah mino nih hruaimi ministry pakhat an thawk la tiah a ka ti. A khawng sawng dik zong ah ka chimh anih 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 in i tel la ti. Mino nih an hruai hna la le atu nai i Cungcung nih a chimmi praise and worship kha special bakin an sak la. Mino lawng tein kai la. Cun thathawhnak i atu i vei mirang pawl i he kanmah le khuangpi khuak te kan tum bantukin bass he hei drum he ti an ti an lungthin ai hlawh viar i zeiti kan um ti awk zong thi ti lo i hla fung khat hna voi riat hna an nolh bantuk khin an nolh ve cho kanmah Laimi phun in Laimi zong he an rak nolh tuk sual dawh pilpit cungin zup a rak i velmi zong an rak um bal cho na hla na nolh tam tuk ti ruangah mu kha phun khan kan ti la timi kha an um ve. Vei ah hin kanmah Laimi nih hin mu Indianapolis ah ministry kan tuah la timi an um ve. Mino pawl kan hruai hna lai i atu ka chim bantuk cun praise and worship kha special takin kan cheih la anmah duh ning kan ti la atu generation gap kan timi kha ai tong kho lomi kha kan tonter deuh lai tiah a ruatmi group khat um ve nain Pathian duhnak a si le Pathian duh lonak a si zong ka thei lo kei cu kha kho pia vialte ka vai thei lo ca mu a ummi cu COVID a chuak le an ti kho lo tiah amah Moses Lian Peng hrim nih a ka chimh ṭhan cu atu an thok kho nawl lo ma thok kho nawl lo COVID cu dih ko cang nain mu ai thei rih lo nizan ah vanlawng vanlawng ai citmi vialte an van ṭial cun nizan Black Friday ah khi dawr a kalmi vialte an van ti tikah COVID thla in tluk kha kan si cang ti si tu hi vei American sipuazi ah 7% hrawng interest a kai ko nain Black Friday ah hin thil a cawmi an tlawm hlei bak ti lo ti si. COVID-19 hlan tluk kha kan phan an ti. Cu ministry cu COVID hnu an thok kho lai ma thok kho lai lo ti cu kai fiang lo nain keimah nih cun ka hei duhnak ah cun mino hna an hruai khawhnak ding a si ahcun va thok ko hna seh. Mino hna an i ti khawhnak ding a si ahcun upa nih kan thiam ti lomi in va hruai ko hna seh. Atu nain ti bantukin kannih cu Khrihfa labu kan i ziak tuk ve. Kanmah ti kan rak ti ve ko la le mino pawl an rak ti an ti ve ko la ti ti kha ka lung ah um ve. Cu kan thiam ve lo caah mu. Cucu Moses Lian Peng nih a ka chimhmi ministry an tuah la tiah a ka ti ko. An min zong a chim hna le a tuah zong an tuah men ko la. I khakha vei ka lih ka chim lo caah hika hin online zong in a kan zohtu zong an va um te men ko lai nain khakha cucu a simi te kha ma cucu ka van chim duhmi si. Atu ah hin cucaah cun nu le pa nih ruah ngai ding a um rua tiah ka ruahmi cu kanmah nih a za kan timi, kanmah nih a ṭha kan timi lawng hi tuah ding a si lo. Kan fale hi zeitindah an um ve ti hi tuaktan va hau. Kanmah kan diriamhnak lawngah diriam i um i kan fale zeitindah an um ti kan tuak lo tikah kan fale nih kan sin um an huam lo tik nikhua ah khan kan i ngaichih te la. 90 kum ruk hnu a phan i hika a chuak i ngakchia nu le pa sin um huam bak lomi keimah nih ka theihmi hmanh nih panga paruk an um. Kanmah Hakha lei in pali hrawng cu ka theih hna, Falam lei le bang cun tam tuk. Hika a chuak i nu le pa ti ning in a ti duh lo ruangah high school hmanh a graduate lomi pathum pali ka theih ṭhiamṭhiam hna. Cucu cuti a um komi cu kanmah nih khan ah si tak ve kanmah diriamhnak lawng kawl ko si ti awk a ṭha lo. Kanmah kan duh ning lawng in by force in ti awk zong a ṭha lo. Battle Creek ah ka hmuhmi pakhat cu mino pawl nih an ka chimhmi pakhat cu dah a si tiah cun by force in tahchunhnak ah sianginn ah puai pakhat a um. Cu puai cun an nu le pa nih kal hlah bantuk ah cun ti an ti a thli tein mi na ka leng la ti ṭung i cu mi in a lennak in a thil ai thleng ai thleng i siang puai a kal mi an um ko. Nungak zong an um, tlangval zong an um ko. Cucu kha bantuk kha American ram kan um caah by force in kan fale kha kan ti tik hna a donghnak ah cun kanmah tu kan ngaichih caah kanmah diriamhnak lawng kawl ding si lo. Thlarau diriamhnak lawng si lo, pumsa lei kap zong in kanmah nih kan tuah duhmi lawng tuah i anmah kha mirau holh cun neglect tuah ding an si lo, ignore tuah ding an si lo. Ṭha te tuaktan cu a hau deuh ti cu ka hmuh. Pahnihnak ah mino hi a biapi bik in tlangval hi te ko sih hmun khat ah sau tuk an um ahcun a si lomi khua an ruat deuh ko. Naite ah a khua min ka van philh sual. College siangngakchia minung pali nam in an ihnak an va chut hna le an thah hna kha. Le American ram ah hin ruah ngai ding thi lo. An ihnak bak ah mu. Le hmun khat ah um hi thil sual tuah khawhnak thil tampi um. Sau tuk um ka ti awk. Cucu hi kan ram zong Battle Creek zong an ruah ding a si. Nu pawl hmun khat ah sau tuk an um si ahcun panga paruk hrawng mu an ral a ṭha. Pa pawl zong cu ṭhiamṭhiam si. Voikhat Laitlang kan tlung le kan kir lei ah Memio ah kan kal pah kan chung tapi. Cu ahcun atu i Louisiana sushi a tuahmi Nun Lian a nupi khi Gracie timi khi kan sin ah hong tlung ve le Memio kan kir lei ahcun Nancy le ka fanu Nancy le Gracie kha hmunkhat ah an um le bia an i ruah an i chok le an pu nih hmuh hna le an pu nih a timi cu hi hna pahnih hmunkhat ah sau tuk umter hna hlah a ka ti le ziah ka ti le an ral ṭha tuk an ti mah pahnih lawng um cun zeihmanh an ṭih lo ti nu si ko nain mu kawl holh len thiam tuk anmah tluk khan si fawn ṭung le umter hna hlah ti cu ka ruat le ah hman bak la ka ti le rekun kan phak hnu an sau tuk cuk umter ti hna lo Hakha bakin Memio tiang kan kal i bia ni ruah mi a ngaih tik Memio in Rengkun tiang kan kal i an bia ruah mi a ngaih tik ah hina pahnih thil sual an tuah la ti bak kha hmuh ko an pu nih mu le cu cu thil um le pahnih lawng si lo pali le bang panga an si le bang cun nu zong an ral ṭhat ning mak pa dawh an vuak hna cu an dawh an dawh ko hna pa chin chin cu chim hau lo mu zei paoh khan ngam cucaah cun psychology pawl nih cun mob psychology ti an ti i khakha minung kan bu deuh si ahcun khi kan ṭih ti lo ti hmun khat i kan deuh si ahcun Tuluk ram cu sanda an piah paoh an i kap ti si le Atu kan celh ti lo le nizan ah san dan piah. Mob psychology sianghai bak ah an piah le nan duh le kan that bak u ti si ko. An au mi kha mu. Atu an president pa hi tum seh an duh lo te dan pe u ti bak khan au ko. Mob psychology um caah hin a biapi bik in mino pawl hi nu le pa caah ka chim la ka ti nak ka ti bantuk hin a si kan ti hnga. Sau tuk cun hmunkhat ah umter hna hlah u. Hlacawn hmanh hi vei ninga zan zat zan an cawn ah ṭha. Ni chiar nikhat zan in nili zan tiang na an cawn si ahcun laklawh. Mah cucu ka ruat ngai. Biaknak lei ah ṭha tein kalpi hna u. Sunday school ṭha tein kalpi hna u. Sunday school te hna rak kai hi zumhnak lawng a si lo, ziaza zong ai dang. Pathian kan zumhnak lawng a si lo, hawi dang he Mirang holh in sharing tuah hna kan thiam. A cheukhat cu kan khiar tuk le ngakchia khi sharing an siang bak lo cu. Sihmanhsehlaw Sunday school an kai ruangah hin sharing zong an thei. Bible ca nih a chimhmi hna chimhmi hna cu va um ko seh. Sazate nih an kan pekmi bawlphen hi i ṭhen cio awk a si. Cauk hi i ṭhen cio awk a si. Kei ka caan, my turn an timi khi a um caan um ti kha an theih. Cucaah Sunday school te hna kaiter peng, hla te hna cawnter peng nih hin minung kan sinak, Laimi kan sinak hi a langhter. Michigan ah Khrihfabu paruk kan um. Kanmah CBC USA mu. CBC USA ah a lutmi vei Khrihfabu paruk kan um i kanmah Khrihfabu lawnglawng hi hlaremh a sa khomi, mino hlaremh a sa khomi an si. Cu hlaremh hmanh cu a ṭha tuk lo. Pungman sawsawh ah mu nan theih ko hna cu kha cu chim lo. A remh kho lomi lakah kan remh cu ṭha tuk ko ee. Sihmanhsehlaw dawh ngai lam tu cun kan remh lo. Khakha tu cu hmaan ko cu. Falam pawl hi kanmah nak an tam deuh. Falam Baptist Church khi 350 an si. Hlan remh kho lo. Zeicahtiah ziah nan remh kho lo ka ti le khole an kai viar ti le si lo khole kai lo mi nih an remh lo maw ka ti le an i sizung kho lo ti si ko. Le cu vialte na ka hei ruah tikah hin a dang chinchin cu um ko seh. Tidim pawl le bang cu ṭial ṭial nih a ka chimh le family bak in rem se le thlakhat voi khat bak rem sor le har ning har ning he mak ti so hlarem po po he mu tial tial chim ni do kai chim ve hlarem lo kha le kan duh phone tung lo le ti le mu kha le kan nih cu hla tal kan rem kho rih le hi zei kan ti hnga Pathian nih a kan dawt kan fale kong ah mu sihmanhsehlaw cuti ka ti tikah ziaza kong ah a ṭha bik cu sizong kan va si lo men ko lai. Biaknak ah ṭha te an kal khawh dingmi hi nu le pa nih kan bawmh khawh hna ahcun bawm hna usih. Atu American chuakmi nan fale hi kum 18 an si bakin nan inn i chuah ai ngaih tukmi an um te la. Zeitik dah ka nu le ka pa inn in ka chuah la le duh tawk in ka tlon len te la ti ai ngaih tukmi an um te la. Khakha zei ruangah tiah cun Sunday school hna ṭha tein kai lo i ṭha tein zei kan ti lai biaknak lei ah an rak luh ve lo tikah. Tahchunhnak ah Battle Creek Chin Baptist Church i kan mino hi an i nuamhnak hmun ah kan canter khawh si ahcun, an lungthin an i cheuhnak hmun ah kan canter khawh si ahcun, hlaremh kan timi hlaremh sawh lawng si loin mu, hi hlaremh bu chung an um hi an i nuamhnak hmun ah kan canter khawh si ahcun nu le pa an in dawt te ko hna lai ti ka zumh. Si cu si lo i a dang church bantukin hla zong an remh khawh ti lo i group song pathum hrawnghrang sak. Kan hnulei a chim zong ka chim cang nain kan hnulei te ah khan Lai Baptist Church Maryland ah kan vai pum le hlaremh sami cu pahnih an si. Cu hmanh cu nuva Dokhan Thang le an nu nih an sak ko cu hlaremh kan ti kanmah i hlaremh caan bak ah khan. Cu bantuk nikhua cu kan phanh caan zong kan um kho ve. Thlacam ṭi hau ti ka ruat. Cucaah cun tuzing ah hin ka Baibal ca relmi zumhnak, Pathian na zumhnak, Jesuh Khrih khamhnak na zumhnak nakin dawtnak a ngan deuh tiah Paul nih cun a ti. Vancung khua ka kai bak la tiah nai ruah chanmi ka pemh cang le ka fiang cang le ka ngeih cang le vancung khua zong ka kai bak la tiah nai ruah chanmi nakin dawtnak a ngan deuh tiah a ti. Le cu dawtnak cu kan fale sin zong hin kan piah awk si ko rua tiah ka ruah. Video pakhat ka hmuh le ka khuaruahhar ngaimi cu kannih cu minung le minung lawng hala amaw kan i daw rua la tiah kan ruah cu. Video ka hmuhmi ahcun Ar pakhat kha mupi nih a van cawi le ar dang nih a bawmh le mupi kha a tuah lawng si loin maka chung i ummi meheh bak nih ar kha va bawmh le mupi kha an ṭhuat ciammam le mupi a zuang ko. Cucu video ka hmuh le ka khuaruahhar tuk pengpeng nih a van kan piah piak la. Meheh bak nih a va bawmh cu khe. A mupi kha zuang la khe ar te cu inn chungah a lut diam ko. Le kan nih hi kanmah chung le kanmah chung lawng i bawm usih. Anih le kei le kan i daw le ai dawmi lawng i bawm usih ti kha si lo. Ar le ang an i bawmh i mupi an ṭhuat lawng si loin meheh hmanh nih ar kha bawmh le mupi kha a teiter cu. Le cu dawtnak cu midang hmanh nih an kan dawt si ahcun kan fale hi dawtnak lianpi he kan dawt hna si ahcun cu dawtnak cu ni khatkhat thei lo in um kho lo ti hi zumhnak le ruahchannak nak hmanh in dawtnak a ngannak kha tuzing ah chim ka duh. Kannih cu kanmah dawh kan i dawt deuh cu. Zumhnak kong zongah kanmah dawh kan i dawt deuh cu. Keimah hi kai va ka va fian ko ahcun ka fapa va fian lo zongah poi lo ti hna dawh kan ruah men cu. Keimah hi ka di va riam ko ahcun anih cu duh pawn va um ko hna seh ti dawh kan ruah men cu. Khamhnak zong cu ṭhiamṭhiam a si. Le kan fale hi dawtnak taktak in kanmah kan i dawt bantuk tein kan dawt khawh hna nak hna ahcun nikhat khat cu cu dawtnak cu an theih ni khua um. Dawtnak hi a power a cak tuk an ti. Le a cheukhat nih cun psychology nih hin thihnak hmanh hi a cheukhat dawtnak nih cu a nunter ko ti kha an chim le mu kha tu ka cu va um ko seh. Sinain saram an i dawtmi ka hmuh ah a thi ciami saram a dang pakhat nih a dawt ruangah a nungmi ka hmuh hoi. Va pakhat te kha thlalang awng ai pah sual pung ti ai pah le a hmur he a lu he ai pah tikah khan taman talin he te ko si cungah cun phok ti a tla le a thi bak a thaw zong chuah lo a lung zong a tur lo a thluak zong rian tuan ti lo. Cu va pakhat te cu va dang a ra le ṭha te hong ti tho me tho me a ti peng a hong cuk peng cun thawh bal lo a ti a thi cang ti thei ko nain a dawtnak kha langhter tuk le a nung diam ko. Pengpeng nih kan piah ṭhan la. Mak ngai ka ti. A aw a chuah chinchin ahcun mah kha ṭha chinchin. Le dawtnak hi mi nunnak a khamhtu dawtnak a si. Tuzing ah hin donghnak ah chim ka duhmi cu mino Sunday kan tuah tikah hin upa te nih hin ruah ngai ding a simi keimah pumpak zong ka ruah lengmang mi cu hi hnu kum 15 kum 20 hrawnghrang ah hin keimah hi tu hi 65 ka si 60 ruk ka tling la thaizing kip tu ah hi hnu kum 20 ah 85 ka si te la ti va si kaw hi hnu 85 hin kan biakinn hi ai pum ding an um lo le kan zuar ṭhan la ti hna chuak sual la ti ka phang ko. Ai pum ding an um ti lo le Ahmad nih khin hlan ah vei nih atu i David Lai Sum te Khrihfabu khi Pu Thawng Hmung nih kaltak hlah u Laimi nih kan hngah la le Mirang pawl an ek te la le kanmah nih kan i lak te ko la a ti ko nain kan duh lo le kan kaltak an ti le amah Thawng Hmung le a hawile nih an hngah peng le tuchun ni ahcun anmah ta a cang cang le pia khat hmanh dih loin Falam pawl le Kawl holh hmangmi nih anmah ta a cang minung an ek. Kanmah zong hi mino hna thazaang kan pek lo ahcun nikhat hi hnu kum 20 hrawnghrang ah kan biakinn nai zuar hna hau sual hnga maw? Kannih le bang cu amah zong kan manh la lo zeicahtiah a hmun a hla tuk le amah zong kan manh la lo le kha ca khan atu te hin timhlamnak ngei cio hna usih ti kha tuzing ah chim ka duhmi si tampi kai lawm.